Pitali ste me dosta stvari o Amazonija parku i u današnjem videu govorimo o izboru i cenama hrane. Što se hrane tiče, lep je izbor jela, imate kuvana jela i otprilike jedan obrok kad uzmete salatu, meso i neki prilog će vas izaći oko 10 do 15 eura. Naprimjer, cene mesa kao što su ćevapi ili kobasice su oko 3 eura, dok je neka šnicla oko 5 eura. Pored ovog ručka koji vidite gdje možete naručiti supu, postoje i pice, postoji sladoled i postoje različite vrste kolača i poslastica. Pića, one su u stvari najskuplja. Jedan sok od pola litre će vas izaći oko 2,5 eura, dok je pola litre vode oko 1,6 eura. Ako hoćete detaljni video da pogledate o ovom akvaparku, posjetite naš kanal, a ako imate još neko pitanje, slobodno pišite, rado ću vam odgovoriti.